Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, siza kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele singabantwana bakho. Baba wethu oyingcwele, wena wedwa unguNkulunkulu wethu, wena wedwa ophatha ukuphila kwethu ngothando nangesineke entendeni yesandla sakho. Siphakamisa udumo kuwe nezibongo dwala elimiyo ingunaphakade. Wena wedwa ongumaxhoba yakhawuleza, wena ongamandla ethu neqiniso lethu, wena Nkulunkulu osilwela izimpi zethu sinqobele, usibize ngaphezulu kwabanqobi. Sithi bayede kuwe wena oyinzulu yemfihlakalo, sithi bayede wena Nkulunkulu ophezulu konke, wena wenzile amazulu nomhlaba wathi kuhle. Wathi makube khona ukukhanya kwakulalela, ngoba unguNkulunkulu wezwi lakhe. UnguJehova obekhona izolo, ukhona namuhla kule ndawo, futhi uyakuma kuze kube phakade. Wena wedwa Nkulunkulu onkazimulo yakhe igcwele imikhawulo yomhlaba. Siza kuwe njengomzimba kaKristu, siza kuwe njengebandla, siza kuwe Nkulunkulu wethu oyingcwele nganhliziyo nye ngazwi linye. Siyathoba kuwe Nkulunkulu wethu oyingcwele, njengokusho kwezwi lakho uma ukhuluma nenkosi uSolomoni, uthi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, baphenduke ezonweni zabo nasezindleleni zabo ezimbi. Siyathoba moyo oyingcwele kuwe, siyaphenduka Nkulunkulu wethu oyingcwele ebubini bethu bonke, sona ngokucabanga, sona ngokubuka, sona ngokuhamba, sona ngokunyathela, sona ngokuzindla ey'nhliziyweni zethu. Nkulunkulu wethu onamandla, kunamazwi esiwakhulumile abengafanelanga moyo oyingcwele, sisondela kuwe Nkulunkulu wethu oyingcwele, wena ongubaba wethu. Siyathoba kuwe Nkulunkulu, wena wedwa onothando olumangalisayo. Siyaxolisa moyo oyingcwele, asenzanga kahle kuwe Nkulunkulu wethu oyingcwele. Namhlanje siyaqonda ukuthi ezinye izinto azenzeki kungenxa yobubi bethu obusitheza ubuso bakho. Baba wethu oyingcwele, eminye imikhuleko yethu ayifinyeleli kuwe ukuba uyiphendule kungenxa yobubi bezono zethu. Baba wethu oyingcwele, kuyiqiniso ukuthi sithatha izinto zezwe sayifaka ngaphakathi ebandleni lakho. Wena Nkulunkulu othi ezwini lakho, my house shall be a house of prayer. Kodwa uthi ezwini lakho, indlu yakho yomkhuleko siyiphendule umhume wabaphangi. Siyathoba kuwe moyo oyingcwele, siyathoba kuwe mzali wethu. Qondisa namuhla ukunyathela kwethu, usiholele njalo ekulungeni kwakho. Sifuna wena Thixo ebusuku ngenhliziyo yethu yonke, sifuna wena Nkulunkulu ngomqondo wethu wonke. Sifuna wena Nkulunkulu, wena othi ezwini lakho encwadini yabaseRoma wathi ngiyancenga ngobubele bukaKristu ukuba ninikele imizimba yenu ukuba ibe ngumnikelo ophilileyo nongcwele phambi kukaNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu. Nkulunkulu wethu onamandla, singcwelise Thixo, sihlambulule Baba wethu. Siyathoba moyo oyingcwele, akukho la singabalekela khona lapho ungekho khona.
wena ukhona emhlabeni, wena ukhona emazulwini, uma sibalekela emanzini wena nkulunkulu khona, alikho khona ebesingaqasha kulo wena nkulunkulu osolakhe lingafinyeleli aphelile amahlathi ebesingaqasha kuwe, kodwa sikhetha ukuza kuwe. Moya yingcwele, thethelela nkulunkulu isono sethu, hlambulula ngisho izidlo zethu. Nkulunkulu wethu ayingcwele, sizidle kabi ngabaholi bethu nangabafowethu. Nkulunkulu wethu ayingcwele, sabajaja kungafanele. Nkulunkulu wethu ayingcwele, lithi izwi lakho umfowenu ona uthi msondeze umbize umbonise indlela, kodwa senzanga njalo. Sikhulumile nkulunkulu okuphambeneyo, sithethelele nkulunkulu, sithethelele baba wethu. Siyathoba moya oyingcwele, siyathoba baba wethu namandla. This is the day that you have made. Baba wethu namandla onke, lapho ubusithatha baba wethu namandla sibe njengobumba entendeni yesandla sakho, sibumbe moya oyingcwele ngezwi lakho. Kuyezwakala uNkulunkulu, kuyezwakala uNkulunkulu ukuthi namhlanje nenjongo ngathi baba wethu namandla onke. Baba sazi ukuthi ngisho ukugula kunye okukhona emzimbeni yethu akulethwanga isitha, kodwa kungenxa yokona kwethu. Thethelela moya oyingcwele, thethelela baba wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Philisa uNkulunkulu wethu ayingcwele, izwe lethu philisa amalunga onke emzimbeni kaKristu. Baba wethu namandla senze sibe yilabo abalungela ukukudumisa, abalungela ukukhonza, bengcwele kuwe, ngoba lapho ubungcwele bakho buhlala khona iShekinah glory iyabonakala. Nkulunkulu wethu ayingcwele, yake yabonakala mhla uJehoshafati ebhekene nempi, abengenawo amandla okuyilwa, wathi meya kuwe ngomthandazo wazwakala wena Thixo, uthi hlela abahlabeleli abahlotshiswe ngobungcwele babaphandweni lempi, bame bungcweleni. Impi yanqotshwa ngoba lapho ubungcwele bakho bukhona wena nkulunkulu uyahlala khona. Moya khashata librataya lamoko sheke liata lamaya kosita rebaya khashake yeta lamaya urababa sheke yeta lamaya urababa kasia elamoko shata bayete nkulunkulu, bayete mzulu yemfihlakalo, bayete wena ngqongqoshe, bayete wena wedwa angcwele, wena nguNkulunkulu aphezu konke. Move in this place. Olamaya kosha yetalamaya urababa kosheke yetalamaka ulamaya noko ulamaya koshata yamamaya kaziata yetalamaya koshata. Ungcwele wena wedwa, udume ngamandla nokulunga, elakho ilizwi lingamandla lingukuphila. Olamokha shata liyisonga emphefumulweni wethu. Ulamaya ribokho shetha yelamokho shata
Yehla wathalamaya khazeya. Inkazimulo yakho nkulunkulu mayigcwalise ithempeli lakho njengalokhu kwenzekile elithi izwi lakho uMsolomoni eqeda ukuthandaza wena nkulunkulu wenza isifungo wathi uyakuhlala kuleli thempeli ngokubona ubungcwele bakho emva kokuthi baphenduke. Hlala nathi Nkosi, hlala nathi Moya Oyingcwele kulobu busuku. We dedicate it to you. Ulamaya kaziata yeta la moko sheke yela moka yela moko shata yela moko jeda ila maya kosha yeta moko siata la maya. Oh, siyabonga Moya Oyingcwele ukuthi ubukho bakho kule ndawo. It is going to change our lives. We thank you, King of Glory. Reign and rule in this place in your supremacy, O God. For you alone are worthy to receive honor and glory. Ungunkulunkulu mnini mandla onke. Akukho kwahlulayo wena Thixo. Nasebusuku izimpendulo zizotholakala. Impiliso izokwamukelwa. Ubudlelwane buzoqala kabusha. Khulula Moya Oyingcwele ababoshiweyo emaketangeni esitha. Olamaya koshata yetalamaya koshata yela moya. Usibizile wena Moya Oyingcwele wathi sihlangane sizothandaza. Sifuna ubuso bakho, sifuna ukulunga kwakho, sifuna ubungcwele. Yala moya kazeya ribabaya anakashata rebabaya koshaneya ulamaya koshaneka masia yala moya koshane malaka ila maana haya kasha yala moya kaseke yatala maya kasha. Phakama nkulunkulu ongcwele, phakama somhlekazi omuhle. Precious Heavenly Father, we give you honor and glory, for you alone are worthy. Ufanelwe izibongo, ufanelwe ludumo, ufanelwe ngamandla. Oh, hallelujah! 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 Bayethe Thixo ngcwele wena ohlalayo esihlalweni sakhe esingcwele sobukhosi. Moya Oyingcwele isihlalo sakho namuhla masibe kule ndawo. Isihlalo sakho masibe kule ndawo. Ulamaya ana yakashendele mesaya nokoshata. Siyabonga Moya Oyingcwele. Siyabonga King of Glory. In the mighty name of Jesus, move in a peculiar way, oh God, for your own glory, precious Father. Makungabi khona inkinga engezoxazululwa ntambama ngoba usufikile wena simakade kule ndawo. Nkulunkulu wethu onamandla, makungabi khona zifo engezophiliswa ngoba usukhona wena simakade. Makungabi khona iqoqo abaswelayo ngoba usukhona wena simakade. Ngoba mekukhona wena izinto zonke ziyapheleliswa ekukhoneni bakho. We give you praise.